surah Nuh yang berada dalam juzuk 29 ini adalah surah yang membentangkan kisah perjuangan Nabi Nuh yang terakhir di dalam Al-Quran. Untuk makluman, kisah Nabi Nuh banyak di dalam Al-Quran. Ada pelbagai surah menerangkan tentang perjuangan Nabi Nuh alaihi salam. Namun inilah surah yang terakhir menerangkan tentang perjuangan Nabi Nuh alaihi salam. Anda akan mendapati selepas surah ini tiada lagi Allah menyebut tentang Nabi Allah Nuh alaihi salam. Selepas Allah menerangkan begitu banyak cerita perjuangan Nabi Nuh daripada Al-Quran, daripada awal, ia ditutup tirai perjuangan Rasul yang pertama ulil azmi ini dalam surah Nuh. Lalu para ulama kita seperti Dr. Fadil As-Samrai menyatakan hikmah kenapa surah ini menutup tirai cerita perjuangan Nabi Nuh di dalam Al-Quran. Kerana surah ini memang menunjukkan tirai perjuangan dakwah Nabi Nuh telah ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Nuh berhenti berdakwah. Tidak akan beriman daripada kaummu melainkan yang telah beriman. Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumik illa man qad aman fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Inilah yang diterangkan di dalam surah Hud, di mana Allah memberikan wahyu kepada Nabi Nuh. Nuh, ini perintah daripadaku yang maha mengetahui tentang hati-hati manusia, yang maha mengetahui tentang masa hadapan. Dengan ini Allah memerintahkan kau, yakni Nabi Nuh, berhenti berdakwah selepas 950 tahun. Allah memerintahkan Nabi Nuh berhenti berdakwah. Kita, Allah tidak pernah memberikan wahyu kepada kita. Jangan ada kalangan kita yang mendakwa menerima wahyu yang Allah meminta dia berhenti berdakwah. No. Hanya Nabi Allah Nuh, Rasul, yang diberikan wahyu untuk berhenti berdakwah. Dan hikmahnya apa kita akan tadi? Surah Nuh adalah surah terakhir menceritakan tentang perjuangan Nabi Allah Nuh. Maka apakah hikmah Allah menjadikan penutup tirai cerita Nabi Nuh di dalam Al-Quran, di dalam surah ini? Karena Allah Ta'ala nak ajar, ya, di penghujung perjuangan dakwah kamu, apakah kamu melakukan seperti Nabi Nuh alaihi salam? Di akhir perjuangan kamu berdakwah, wahai umat Muhammad, apakah yang kamu lakukan? Di akhir perjuangan dakwah hari ini kita berdakwah, katakan. Kita menyebarkan tentang makna satu ayat dari Al-Quran kepada kawan-kawan ataupun kepada anak, kepada keluarga. Dan kita teruskan melakukannya, tetapi soalnya adalah at the end, di akhirnya apa kita buat? Maka akhir cerita Nabi Nuh memberitahu kita apa yang patut terakhir kita buat, iaitulah selepas berdakwah maka mengadulah pada Tuhan. Katakan kepadanya, I'm doing everything. Wahai Allah, tolonglah terima apa yang telah aku lakukan. Inni da'autu qaumi lailan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Perhatikan tuan-tuan, bagaimana Nabi Allah Nuh alaihi salam melaporkan kepada siapa? Lepas kita berdakwah, Nuh mengajar kita di dalam surah yang terakhir tentang perjuangan baginda di dalam Al-Quran. Maknanya apa? Akhir cerita Nabi Nuh yang dipaparkan adalah doa. Di dalam cerita Nabi Nuh yang begitu banyak, yang dipaparkan adalah dakwah yang dilakukan oleh Nabi Nuh. Yang dipaparkan adalah bagaimana dakwah itu ditentang. Yang dipaparkan adalah bagaimana pertembungan antara Nabi Nuh dengan kaumnya. Tetapi yang terakhir dalam Al-Quran yang diterangkan adalah Nuh alaihi salam bermunajat dan berdoa kepada Allah, melaporkan tentang sikap kaumnya. Selepas Allah memberikan perintah Nuh berhenti berdakwah, maka Nuh alaihi salam rasa bersalah, tuan-tuan. Seolah-olah Nabi Nuh ini, kalau kau berikan lagi kehidupan kepadaku, akan ku terus berjuang meskipun aku diaibkan, aku dimalukan.
Aku dikecam oleh seluruh manusia. Aku Nabi yang dihina. Tetapi kalau aku masih diberikan nafas, aku akan teruskan perjuangan ini. Aku tak akan berhenti. Namun sekarang, mengapa kau perintahkan aku berhenti? Lalu Nuh alaihi salam rasa bersalah. Lalu dia melaporkan kepada Allah, adakah ada sesuatu yang tak kena kepada apa yang aku lakukan, wahai Allah? Aku memang rasa bersalah kerana 950 tahun aku berdakwah yang hanya beriman boleh dibilang dengan jari. Mana tidak rasa bersalah Nuh alaihi salam bila Allah memerintahkan baginda berhenti berdakwah dalam keadaan 950 tahun yang menyahut seruan dakwah Nabi ini boleh dibilang dengan jari. Setengah riwayat kata 12 orang, setengah riwayat kata 70 orang, wallahu alam, yang pasti Quran sebut jumlah mereka sedikit. Kalau kita lah tuan-tuan, kalau kita yang berada dalam dunia mementingkan KPI, dalam dunia mementingkan productivity, agaknya melihat kepada capaian Nabi Allah Nuh alaihi salam, kita panggil ke Nabi Nuh berceramah. Setengah kita kadang-kadang terlalu mementingkan hasil. Sedangkan dakwah ini yang dilihat adalah usaha gigih yang dilakukan oleh anda dan saya. Soal natijah itu bukan lagi urusan saya, urusan kita. Kita memang ambil berat tentang berapa orang yang terkesan dengan ucapan kita, tetapi jangan jadikan itu matlamat. Nuh alaihi salam, Allah mengangkat namanya dan dakwah yang dilakukannya dan munajatnya di dalam surah Nuh kerana usaha yang dilakukan adalah usaha yang sanggup meninggalkan kerehatan. Walaupun yang beriman boleh dibilang dengan jari. Jadi, subhanallah, Allah nak ajar kita, lepas kamu melakukan dakwah, di akhirnya tolong luah kepada Allah. Tolong rasa bersalah yang kamu belum melakukan pada tahap yang terbaik. Walaupun di sisi Allah barangkali sudah terbaik. Kita kadang-kadang bila berdakwah, kita bukan laporkan pada Allah, kita laporkan pada Facebook, ya, kita laporkan pada IG. Ya, tak salah kita menyebut apa yang telah kita lakukan, tetapi belajarlah juga daripada Nabi Nuh alaihi salam. Baginda melaporkan kepada Allah, baginda merintih kepada Allah, baginda mengadu kepada Allah tentang karenah kaumnya, ketika kita segelintirnya mengadu karenah mad'u di FB, di laman sosial. Kita dah terbalik tuan-tuan. Ya, di mana pahala keikhlasan kita melakukan dakwah kalau dakwah yang nak dilakukan ini adalah untuk diwar-warkan kepada orang lain. Ya, sebab itu Nabi Allah Nuh alaihi salam, ya, meluahkan kepada Allah, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Yang bermaksud, Tuhan, sesungguhnya aku setiap kali melakukan dakwah untuk Engkau ampunkan mereka, tatkala itulah mereka memasukkan seluruh jari jemari mereka ke dalam telinga mereka. Maknanya sehabis upaya mereka tak nak dengar apa yang aku sampaikan, mereka memekakkan telinga mereka. Dan mereka akan menutup pakaian mereka likai la yasma' wa la yura, supaya mereka tidak akan dapat melihat saya, dan mereka dengan menutup pakaian itu saya tidak dapat melihat mereka. Dan mereka telah memberikan respon yang tidak dapat aku terangkan dengan perkataan, melainkan semuanya sudah dalam pengetahuanmu. Mereka sangat takabur dan bongkak pada tahap yang paling tidak dapat aku terangkan dengan perkataan. Wastakbaru istikbara, Tuhan, hanya Engkau yang tahu betapa dahsyatnya penghinaan mereka lakukan kepadaku. Tetapi Nuh yang sama, seorang lelaki Rasul yang sangat tua dan uzur, tetapi terus bertenaga menyampaikan ayat-ayat Allah kepada kaum yang silih berganti. Bahkan setengah ulama kata 3-4 generasi yang dihadapi oleh Nabi Nuh yang sama. Nuh pernah menghadapi moyangnya, Nuh pernah menghadapi cicit yang sama. Bayangkan, Nuh alaihi salam telah melihat perjalanan hidup manusia daripada lahir sampai dia mati. Namun mereka memilih untuk tidak mendengar Nabi Allah Nuh alaihi salam. Betapa kecewanya Nabi Nuh alaihi salam. Tetapi baginda menyerahkan kepada Allah yang maha bijaksana apabila menerima perintah untuk berhenti berdakwah.
Jadi ini hikmah cerita yang terakhir tentang Nabi Nuh di dalam Al-Quran. Yang dipaparkan adalah babak doa Nabi Nuh. Tuan-tuan, surah Nuh ini sepenuhnya ya selepas 4 ayat pertama adalah doa Nabi Nuh kepada Allah. Nuh alaihi salam ketika berdoa kepada Allah melaporkan 950 tahun apa yang baginda buat. Tuan-tuan, inilah silibus dakwah terbaik untuk anak-anak. Inilah surah yang bukan sekadar boleh menggambarkan dimensi kebaikan dan kasih sayang seorang rasul kepada kaumnya. Ini bukan sekadar surah yang terbaik menerangkan tentang dakwah dan hujah Nabi Nuh alaihi salam. Ia juga adalah silibus yang terbaik untuk anak-anak mengetahui tentang cara berdakwah. Nanti kita akan terangkan bagaimana Nabi Nuh alaihi salam ketika melaporkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada masa yang sama kita dibawa masuk ke dalam mihrab Nabi Nuh. Kita dibawa untuk mendengar ucapan Nabi Nuh alaihi salam. Seolah-olah Nabi Nuh itu masih lagi hidup dan sedang berkata-kata kepada Tuhannya, dan kita dihadirkan bersama sebagai makmum untuk mengaminkan setiap ayat-ayat doanya. Dan sudah pasti kita bila mendengar ucapan Nabi Allah Nuh, kita yang menjadi makmumnya, kita yang menjadi umatnya, pasti meneladani sesuatu daripada apa yang baginda luah kepada Allah. Jadi sebab itu surah ini surah dakwah. Ya, kita diberikan kesempatan untuk melihat mekanisme dakwah. Lihat sahaja sebagai contoh.